Крыму в 17-й раз проведут конкурс исследовательских работ «Aile degerlikleri. Семейные реликвии». В этом году его финал состоится в рамках шестой крымско-татарской книжной ярмарки 1 сентября. Bu yılın yarışınıñ mevzusı Sürgünlik yollarında, sürgünlikniñ 80 yıllığına bağışlanğan bir mevzu. Yarışnıñ esas maqsadı, bizim balaçıqlarımızğa, mektepte oquğan talebelerimizge tarihımızğa, medeniyetimizge meraq aşlamaq ve qorantalarnıñ tarihını ögrenip, olarnı internet vastası ile özleriniñ balalarına, torunlarına qaldırmaqtır. Aslı da er bir qorantanıñ tarihı, bu bizim halqımızıñ tarihıdır ve bu tarihını biz beraberlikte yazmaq kerekmiz. Aile degerlikleri уже традиционный конкурс, на котором школьники со всего Крыма представляют старинные Кораны, филигранные пояса и вышитые фесы, уникальные фотографии, реликвии, пережившие ссылку и бережно хранимые в каждой семье. Keçken yıllarnıñ finalistleri episi belli-belli adamlar oldılar, özleri müzey açalar, kollektsiyalar toplaylar ve internet vastası ile özlerini tanıtırıp, blogerler oldılar. Olarnı bu yılı ilk sefer jüri olıp olaraq çağıracaq olamız. Для участия в конкурсе приглашаются школьники от 7 до 17 лет. Проекты на крымско-татарском языке могут быть выполнены в свободной форме, раскрывающей тему конкурса. Представить проект можно в виде плаката, раскрывающего суть вашей работы, видеоролика или презентации. Работы на конкурс принимаются до 25 августа. Победители получат ценные подарки.